Hola, Gish. Oh, hola. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó, amiguito mío? Eh, ok. ¿Qué pasó, Calamardo? Oye, entonces cuando te disfrazaste de Bugs Bunny, de un conejo, ¿qué te hace falta? No lo sé. ¿Tus guantes? Oh, sí, cierto, mis guantes. Aquí están tus guantes. ¿Qué guantes? Estos son mejores. Ay, qué bueno. Ahora sí. Yo creo que vamos a hacer Halloween. Especial de Halloween. Bueno, pues vamos a lo ¿Qué tienes tú, chiquita? Se ve rara. Vamos a ir a hacer un festival en la escuela. Sí, sí. Mi estómago. Ahí tienes mucha hambre. Sí. Pues vamos a comer. Sí. Ok, es hora de comer. ¿Qué quiero comer? Oye, Kish, ¿no vamos a perder dulces? Ay, pero ¿qué quieres tú? Déjame en paz. Vámonos al dormitorio. Y olvidemos de comer. Ay, pero que tanto tiempo. Bueno, pues buenas noches, Calamardo. Buenas noches, Guillermo. Ahora el análisis de restos de 3000 años puede arrojar luz sobre sus orígenes y responder a un interrogante muy antiguo. ¿Cuál era la ascendencia de los antiguos egipcios? El ADN nos suministra pistas para saber quiénes eran esas personas. Calamardo será mejor que comemos. A comer mejor. Hace más de 100 años, había teorías que decían que la civilización del antiguo Egipto no se había originado en el Valle del Nilo, sino que había venido de otro lugar. Oh, chicos, ¿qué pasó? Es que no podemos dormir bien porque tenía hambre. ¿En serio? Sí. No te entiendo nada. De veras. Hoy estoy disfrazado. Ay, es que deberías de comer. Ay, tú. Ya vas. Ay, me enoja esta chica. Me enoja esta chica. Pollo, mi espada. Ya me enojaste conmigo. Me enojaste. Vete de aquí. No me interrumpes el video. En el transcurso de los años, la teoría sobre la llegada de No me estás funcionando con mi... ¿Con qué quieres sí pelear? Con mi espada más especial. Vete de aquí. Shu. Y no me interrumpes el video. Ahora. En los años 60 y 70, Ya, por favor, que quiero comer. Ya, vete, ya no. Ahora sí, ya comer. Porque sí. Qué bonito disfraz de conejo. Muchas gracias, Meili. Es que me gusta ese conejo, este traje, por eso me la quedé. Hola, Guillermo. Oh, Guillermo, te disfrazaste de mí. Sí, Bugs Bunny, te disfrazé de ti. ¿Y ahora qué vamos a hacer? Pues vamos a... Bueno, yo voy a comer porque tengo hambre. Yo también tengo hambre, pero ahorita no. Bueno, sí, voy a comer. Pues vamos. Las inscripciones muestran que el antiguo Egipto tiene Está rico la comida. Así vamos a pedir dulces. Pedir dulces. Los expertos no pueden probar aún un vivo. Dejemos a esta chica loca que está molestándonos. En 2017, los Creo que es tu momento de ir a la escuela. Ya casi lo van a cerrar. usando la última tecnología para Espera, pruebas de creo que ADN. voy a escuchar algo. Investigan momias A ver. encontradas en el siglo XIX, en el norte de Egipto, en la ciudad de Abu Sir el Melek. El estudio incluye 150 momias de este sitio único y la investigación de su ADN. Dado que el rango de edad de las momias es de 2000 años, a partir del año 1380 a.C., los científicos cuentan con un amplio universo de muestras.
Es el primer estudio científicamente creíble que nos dice algo sobre quiénes fueron los antiguos egipcios. Vamos entrando a la escuela. Pero existe un problema preocupante. Cuando se descubrieron las Ay no, llegamos el tarde. genético no se entendía Ay, apropiadamente. creo que no vino a la clase. Los Alguien arqueólogos nos... imaginaron Alguien... que las momias Estoy viendo habían como examinadas tipo por algo raro. Como resultado, ¿Una oreja? transportadas a Europa No, ya me vio. Guillermo, llegaste tarde. No me grites. Ay, perdona. Hola chicos, estamos enojados. Llegamos tarde. Ay, con que llegaron tarde. No me grites así, maestra loca. Ay, lo siento, niño. Ok, pues el día de hoy es un especial especial de Halloween. Bueno, ya que quitaron los días de Halloween, viene como, no sé, noviembre o no sé qué año, qué mes está pasando. Díganme en los comentarios ustedes, chicos. Ok, pues saquen el libro de ciencia, libro de ciencia no, libro de matemáticas. Ya saben que lo de matemáticas es fácil. Qué buena maestra, que es muy hermosa esa de esto. Lo sé. Ok, Gish. Ya seguramente sacaste un 10. 1000 años más tarde, al recreo. Pero existe una cuestión fundamental. Como las momias provienen de una sola ciudad, es imposible llegar a una conclusión a gran escala. Provienen de un solo sitio en el norte de Egipto, así que no pueden informarnos sobre cómo era la población en el sur de Egipto. Mira, otros niños de clase disfrazados. Este sí es más cool. Muestras genéticas de más momias de todos los rincones de Egipto. Los resultados darán un panorama preciso de los patrones migratorios de los antiguos, respondiendo de una vez por adentro de la pancita de Guillermo. Se baja la comida de Guillermo. Qué divertido estar aquí. Mejor vamos a casa. Ya es momento de ir a casa. Wow, qué bonitos disfraces son ellos. Ay, ¿qué? Mi estómago otra vez. Ya se te bajó la energía del estómago. Así es, vámonos a casa. ¿Y tú qué, chica? Ay. Ellos están raros. La misma chica que esa es la misma chica que entró. Otra vez con el estómago vacío. Ya se bajó la energía. México es una locura. Ok, pues ya es hora de comer. Y años más tarde. Qué raro se ve. Ay, Guillermo, tu cara. Ay, lo siento, discúlpame. Es que ahorita sí, ya hemos comido muy bien. Ahora sí, me quito mi disfraz. Listo, traje normal. Es hora de dormir, Guillermo. Sí.